Tēnā koutou e hoa mā, nau mai ki te kāuta. Welcome to the kitchen. Today we are going to be using this delicious New Zealand farm-raised venison to whip up a super simple venison stir fry. Whakawerahia te noni kia tino wera rawa atu. Raua atu te kāriki me te tinitia. Paraitia mō tētahi miniti. Tukua te aniana, kapikama, porokari me te kapikamo. Paraitia mō tētahi miniti. Ringihia atu te wai. Tūpokina. Whakamamaotia mō te 2 miniti. Tahorotia ki te oko anō. Whakawerahia te toenga o te noni. Paraitia ngā aniana me te kāriki. Raua atu te mīti tia, paraitia mō te 2 miniti. Tukua te tote, ranu pīni, huka me te wai. Tūpokina, tunua mō te 2 miniti anō. Kokongia ngā huawhenua ki runga i te kumete. Whakaritea te mīti tia ki runga. Koinā noa iho te mahi e hoa mā, that is all you have to do to make this delicious venison stir fry mā te wā.